Үтүө күнүнэн, күндү сахам дьоно! Бүгүн бу кылгастык айдарыылаахтарга, айылҕалара саҥа аһыллан эрэр дьоннорго сүбэ-ама буолуо диэн бу кылгас биэриини таһаарар гынабын. Бастатан туран, киһи барыта бу сахалар көрүүлэринэн үс куттан турар диэбиттии буор кут, салгын кут, ийэ кут. Салгын кут бу подростковай кэмҥэ хаҕаланар, холбонор программата. Ол иһин подростковый период диэн баар. Ийэ кут программата бу сүрүннээн 33 саастан холбонор. Ол да буоллар сорох дууһалар дууһалар маннык икки араастаахтар. Сорохтор эдэр дууһалар буолуохтарын сөп, сорохтор кырдьаҕас, былыргы дууһалар бааллар. Наһаа элбэх олоҕу, тыһыынчаттан тахса олоҕу ааспыт дьоннор. Оннук кырдьаҕас дууһалар эрдэ уһуктуохтарын сөп. Ийэ программалара, ийэ куттарын программалара эрдэ холбонуон сөп. Ол да буоллар, маннык ортотунан диэтэххэ 33-тэн хааланар. Возраст Христа. Дьэ, бу уһуктуу кэмигэр ийэ кут программата холбонноҕуна, эһиги олоххутун анааран көрөҕүт. Бу сорох дьоннор боростуой маннык туох эрэ материальнай бухгалтер дуу туох да үлэтигэр үлэлиир дьоннор эмискэччи ийэ куттара аһыллан, холобур, туох эрэ атын идэҕэ барыахтарын баҕарыахтарын сөп эбэтэр олох маннык творческай өттүтүгэр холонуохтарын сөп диэбит курдук. Ол да буоллар сорох дьоннор бу ийэ куттарын программатыгар суруллубутунан бу дойдуга көмөлөһө, эмтии уонна бу чараас эйгэни кытары ситимнээх буола кэлэллэр. Оннук программалаах дьоннор Бу иккис хардыытынан буолар эттэтии. Ол туһунан ити туспа эмиэ биэрии таһаарбытым. Бу эттэтии кэмигэр киһи улаханнык ыалдьар, бу бары куттарын, эттэрин барытын пересборкалыыллар, перепрограммируйдууллар диэххэ. Ол кэмҥэ бу киһи ханнык күүстэргэ холбоноро быһаарыллар. Бу кэмнэ манна мин кыратык сырдатыам этэ наһаа элбэх энергия баар бу сиргэ ол да буоллар бу хаамай сүрүннээн маннык араардахха бу созидание энергията айыы энергията ол аата сырдык күүс диэбитти эбэтэр бу разрушение энергията диэн баар. Ол аата некротическая энергия дииллэр, энергия смерти дииллэр, эбэтэр хараҥа күүс дииллэр. Дьэ бу ханнык күүстэргэ холбоноргут бу эттэтии кэмигэр быһаарыллар ол иһин онно сүрүннээн эттэххэ бу киһи күлүгүн уонна эготын көрүнүөхтээх. Ол аата бу биһи күүстэннибит онон туох эрэ ураты буоллубут диэн буотах биһиги бары боростуой дьоммут. Ол да буоллар ити эбии күүс көмөҕө диэн биэриллэр. Ити улахан ответственность, эбии үлэ курдук кэлэр бу таҥараттан. Таҥара бэйэтин энергиятын инник сорох дьоҥҥо били элбэх олоҕу олорон ааспыт, өбүгэлэригэр оннук эмчит дьоннордоох дьоннорго бэлэх курдук даар гынан биэрэр. Ол да буоллар ити эбии үлэ курдук маннык көмө бу дьоҥҥо-сэргэҕэ көмө буола кэлэҕит диэн. Ол аата оннук программа. Бу маны хайдах этитии кэмигэр хайдах хайыыллар диэтэххэ, ити наһаа барытын холбоон кэбиһэллэр. Бары туох кыахтааххытын барытын биир кэмҥэ холбоон кэбиһэллэр. Бу наһаа улахан, наһаа ыарахан турук. Тоҕо диэтэххэ, итиннэ туох кыахтар диэтэххэ, ити чараас эйгэни көрөр, медиумизм, ясновидение, яснознание, телепатия, сорохторго телекинез таһыллан кэлиэҕин сөп. Чоннук курдук. Ол да буоллар бар ити биир кэмҥэ холбоон кэбиһэллэр, онтукалара наһаа ыарахан. Ол иһин бу дьоннор куттананнар, киһи били оннугу сэрэйбэккэ да сылдьар киһи, чараас эйгэ баарын сэрэйбэккэ да сылдьар киһиэхэ бу били иирдим дии саныаҕын сөп. Оннук буотах, бу биһиги наһаа элбэх мультивселенные измеренияларыгар олоробут, наһаа элбэх измерение баар. Сүрүннээн эттэххэ хас планета аайы 12 измерение баар. Ол иһин бары маннык били параллельная реальность курдук олоробут. Ол иһин ону тун маннык боростуойдук ылыныахха наада, өйдүөххэ наада. Уонна бу кыахтары мин сүбэлиэм этэ айыыларгытыттан көрдөһөн, бу кэмҥэ таҥараҕытыттан көрдөһөн сорох кыахтары хаалларыаххытын сөп. Син биир ылынаргытыгар тиийэҕит, хайдах даҕаны мантан киһи куоппат. Төһө уһуннук ылыммакка сылдьаҕыт, онтон били ыаратан иһэллэр диэбит курдук туруккутун. Саамай ыарахан туруктар ити маннык комаҕа түһэн халааһын, сорох дьоннор ити клинический өлүүгэ да тиийэллэр. Ити барыта олох ылыммат дьоннору илдьэ да баран хаалыахтарын сөп диэбит курдук наraa дойдуга ол иһин ону өйдүөххэ наада уонна төһөннөн түргэнник ылынаҕыт бу бэйэҕит дааргытын Оччонон түргэнник маннык уоскуйар. Уонна аа-дьуо бэйэлэрэ айылҕа үөрэтэн барар, өбүгэлэр үөрэтэн бараллар. Сорох дьону бу атын үөһээ цивилизациялар үөрэтэн бараллар. Бары кыахтары барытын киһи наһаа хааллара сатаабат, бу наһаа олох ыарахан турук. Итини барытын хатыыр дьоннор ити бу ойуун, удаҕан буолаллар. Ол эмиэ улахан ыарахан үлэ диэххэ. Киһи мээнэ киһиэхэ баҕарбат эбии үлэтэ диэххэ. Уонна өссө маны хайдах чэпчэтиэххэ сөбүй диэтэххэ, бу творческай күүс буолар. Творецтан кэлбит, таҥараттан кэлбит бу күүс, ол иһин Бу күүһү творчествонан таһаарыахха сөп. Ол эбэтэр айан бу айар дьоҕурунан диэн сөп. Ол иһин сорох дьоннор онтон айыылара көмөлөстөҕүнэ бу тимир ууһа буолуохтарын сөп. Уонна маннык ол бу творческай музыканан дуу, уруһуйунан дуу итинник гынаннар ити энергияны таһаарыныахтарын сөп. Инник гынаҥҥыт туркутун чэпчэтиэххитин сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна өссө этиэм этэ олох куттанымаҥ. Бу ханнык күүскэ холбоноргутун бэйэҕит искитигэр быһаараҕыт, ол бэйэҕит дууһаҕыт быһаарар диэххэ. Ол ол быһаарыыны ылыныаххытыгар дылы бу хараҥа күүстэр наһаа бэйэлэригэр уһуйаатыыллар. Ол иһин ити наһаа элбэх астральный гин атака буолуоҕун сөп, кыайан утуйбат буолуоххутун сөп түүлгүтүгэр баттатан. Ону этиэм этэ олох куттанымаҥ. Бу маннык сокуон баар. Закон свободной воли диэн. Ол аата киһи бэйэтэ быһаарар кыахтаах. Ол сокуону бары тутуһаллар. Бары бу туох диэххэ сөбүй бу вселеннайга баар таҥара айбыт сокуона. Ол иһин хаһан даҕаны атын да дьон даҕаны кыыл даҕаны свободной волятын киһи кэһиэ суохтаах. Киһи даҕаны туох да атын күүс даҕаны кэһэр бырааба суох. Ону эмиэ өйдүөххэ наада, ол иһин эһиги бэйэҕит талар уонна быһаарар эмиэ кыахтааххыт. Өссө санатыам этэ ити туспа биэриигэ эмиэ эппитим. Олох наһаа балыыһаҕа иирдим диэн игин онно-манна балыыһаҕа бара сатаамаҥ. Ити көхсү ыарыытынан киирэр, сүрүннээн позвоночник кэннинэн, ону эмиэ наһаа бара-бара ол-бу рентгеннарга ген тыктара сырдата сатаамаҥ. Тоҕо диэтэххэ итинник гынаҥҥыт чараас эккитин, хаҥа аһыллан эрэр эккитин өссө арыйан кэбиһэҕит. Сөп. Ити сэрэхтээх. Уонна өссө биир этиэм этэ ити аргы дьайыытын туһунан аргы эмиэ киһи этин маннык арыйан кэбиһэр. Ити бүтэй да киһини эмиэ арыйан кэбиһэр били туох дииллэр дии Спирт диэн ити былыргы били алхимиктар тохторунан спирит диэн ити маннык киһи дууһатын били ороон ылан бу буор кутугар туох баҕар эттик киириэҕин сөп. Бу бүтэй да дьоннорго сыһыаннаах аһаҕас эттээх дьоннорго өссө күүстээхтик бу охсор наһаа улахан олох били радар курдук ыраахтан көстө сылдьар буолаҕытынньык. Ол иһин олох аргыны иһимэҥ диэн сүбэлиэм этэ. Уонна бу эттэтии кэмигэр сүбэлиэм этэ айылҕалаах дьоннорго кыратык эмиэ били аскытын көрүнэргитигэр ити сырдык соҕустук, сырдык күүстэргэ холбонор санаалаах буоллаххытына, сырдык соҕустук аһы сылдьыахха наада. Ол аата кыһыл эти, хааннаах аһы сиэбэккэ оннук гынан эһиги били вибрацияҕытын үрдэтэҕит. Кыһыл эт вибрацияны түһэрэр, итини кэлин туһаныахха сөп, бүтэй буола сатыыр бүтэй буоларга туһаныахха сөп. Ол да буоллар эттэтии кэмигэр, бу быһаарыллыы кэмигэр сырдыктык маннык туох диэххэ үрүҥ этинэн эбэтэр маннык отунан диэбит курдук отунан маһынан аһыы сылдьыахха наада диэн сүбэлиэм этэ. Онно бу киһи үрдүк вибрацияҕа дьаһатыахтаах бу кэмнэргэ. Ону куруук даҕаны үрдүк вибрацияҕа дьаһатааҥ диэн этэбин. Уонна ыраастана сылдьыахха наада. Ити ыраастаныы туһунан эмиэ туспа биэрии таһаарбытым. Уонна өссө биири санатыам этэ. Бу киһи ити кэмҥэ олох бу хараҥа магияҕа чугаһаамаҥ диэн уонна чараас эйгэни кытары олох оонньоһумаҥ диэн сүбэлиэм этэ. Тоҕо диэтэххэ, бу наһаа киттитэр. Айылҕаны, пространствоны наһаа киттитэр ити хараҥа магия. Өссө хатаабат дьоннор оннугунан дьарыктаналлара өссө киттитэр. Ол иһин баһаалыста итиннэ ити тароннан, ол бу тэриэлкэ сүүртэн, ол бу гаданияннан игин баһаалыста чугаһаамаҥ. Итинник гынан били ойбоннору аһан кэбиһэллэр, дьоннор уонна ону билбэккэ оннук сылдьаллар били подселение подселенецтаах диэбит курдук сөп. Ол иһин бука баһаалыста итиннэ сыстыбакка буолаатаҥ ол бу ютубтартан игин-игин араас ритуаллары игин үтүктүмэҥ диэн сүбэлиэм этэ. Ити барыта чараас эйгэҕэ наһаа улахан охсуулаах. Итиннигинэн олох били өбүгэлэриттэн уһуйуллубут эрэ дьоннор дьарыктаныахтаахтар. Ити некротическай энергияны кытары оннук оннукка уһуйуллубут эрэ өбүгэлэрэ үөрэтэр эрэ дьоннор дьарыктаныахтаахтар. Ол иһин сырдыкка талаһа сатааҥ диэн сүбэлиэм этэ. Айылҕа күүстэригэр талаһа сатааҥ. Уонна бу үрдүк айыыларбытыгар биһиги талаһыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии киһи аанньаллардаах маннык ангел-хранитель дииллэр дии. Хас биирдии киһиэхэ икки ангел-хранитель куруук аттытыгар бааллар. Ону хаһан баҕар маннык кэпсэтэн, ыҥыран, көрдөһөн кэпсэтэ сылдьыахха наада. Кинилэр куруук харыстыыллар, көмөлөһөллөр диэн санатыахпын баҕарабын уонна үрдүк айыыларга уонна бу үрүҥ айыы таҥарабытыгар көрдөһүөххэ наада куруук махтана сылдьыахха наада. Ону бу барыта наһаа туох хаамай чугас биһиэхэ бу ангел-хранителлэрбит буолаллар, ол иһин кинилэринэн даҕаны үрдүк чыпчаалларга тиийиэххэ сөп. Уонна санатыам этэ өссө ити чакра туһунан. Ити эмиэ атын биэриилэргэ эппитим курдук, баһаалыста бу айылҕалаах дьоннор хаамай үрдүкү үөһээҥҥи бу коронный чакраҕытын арыйаһатааҥ диэн саха сыраара диэн саха сыраара диэн чакра бу маны арыйдаххытына үрдүк айыылары кытары сибээскит күүһүрэр. Сорох дьоннорго бу энергиялара даардара аһыллан бу үһүс харахтарыгар дылы үһүс харахтарын чакратыгар дылы эрэ тиийиэҕин сөп. Бу үөһээҥҥи коронный чакралара бүөлэнэ сылдьар буоллаҕына оччоҕо бу көрөр-истэр буолаҕыт, ол да буоллар били сибээскит хабыылаах буолар оннукка. Ол иһин бары чакралар үчүгэйдик үлэлиэһиллэрин курдук энергияларгыт маннык баланстаах буолалларын курдук бу үрдүк хаамай үөһээҥҥи чакраны арыйатыахха наада. Ити эмиэ барыта үрдүк вибрациянан, таҥараҕа махталынан аһыллар. Ол иһин итини кытары баһаалыста эмиэ үлэлэһиҥ диэн көрдөһүөм этэ. Тоҕо диэтэххэ, билиҥҥи кэмҥэ ити наһаа элбэх айылҕалаах дьоннор аһыллан эрэллэр уонна бары бу сырдык өттүтүгэр уһуйуллаллара наада. Тоҕо диэтэххэ, бу айылҕалаах дьоннор хараҥа өттүнэн бардахтарына наһаа улахан ночоот диэххэ дуу, наһаа улахан дьайыы оҥороллор. Бастатан туран бэйэлэригэр, чугас дьонноругар Уонна айылҕаҕа. Ол иһин айылҕабытын харыстыы сатыахха наада. Айылҕа иччилэрэ биһиэхэ наадыйаллар көмөҕө. Наһаа айылҕа бу ити технологическай дьайыынан наһаа дьанан эрэр ити сир сиртэн хостооһунтан игин. Ол иһин ол иһин маннык айылҕа бэйэтэ айылҕалаах дьоннору уһугуннарар. Онон баҕарыам этэ этэҥҥэ буолуҥ, сырдыкка талаһыҥ, туохтан да куттанымаҥ, барыта үчүгэй буолуо. Махтал.